Радио Шид, як и информативна хижа у власносци локалней самоуправи, пущени до роботи 6. децембра 1969. року. Од першого дня свою програму емитує по сербски, руски и словацки. Так роби и нєшка, гоч є уж даскельо роки у приватней власносци. У мено општинскей управи 50 роки роботи занятим повинчовал Ромко Папуґа, заменїк секретара Скупштини општини, наглашуюци же локална самоуправа зоз потерашню роботу Радио Шиду барз задовольна, а окреме добре же ше зачувало и информованє и на язикох националних заєднїцох у општини.